Assalamu alaikum, añár nam óilde Muhammad Rofik. Toi añár iskul laifor uggwá bondú, toi 2017 salor mazé añár bondú yó aigiyói, añí yó aigiyói. Ek bosór for toi añár bondú górot mazé no hoiyóre, toi Malaysia zaiyum buli hoiyóre sur goríyóre, uggwar gín uggwá disícon nizor gín nize loiyóre sur gorí giyói. Toi ek mac fore zaiyóre abar añár bondúr hóbor faiyí de hondilla hoilé añár bondú naki mara giyé. Toi zehón mara giyé tohón añáttu ekkán sinta aiccé de ki buli hoilé, toi endilla manúic aró beca beci añárar Rohingya manúic zait fare. Mani mara zargói né naki basi táker yíano hoit no fare. Ar endilla hóborot mazé fúna zadde zin zarin mara zar. Zehón añár dilot mazé ekkán báfani, báfa sinta aiccé de honnán hoilé, añí zodi 10có manúicoré zodi buzái faridde óite gile 10có manúicor górot mazé cántigan faibo. Añí nize acá gorídde e komiunitir mazé ze ekkán niki trafikin buli hoi ekkán sinta asé, e ziníccán ekká homi aibó falla buli hoi añí sinta yián goijjí. Toi añí añár bondú zehón zedin loti hárai felaiyí, hédin loti añí zaré ziyót fai yót mazé añí buzáibolla cesta gorír, buzáir. Ar endilla sár duanot, endilla górot, endilla rastat, endilla rest rumot, endilla maincé bibinno zagat boiyé de éçe zai zaiyóre añí mani buzáir. Tóile endilla zará niki kempot mazé olredi giyói Malaysia, honó hóbor nai, honó hóbor nai, endilla manúicor górot mazé zaiyóre añí hóbor loi, taráre mobail loiyóre bidiyo tidiyo gorí, endilla añí sosiyal midiyar mazé di. Toi diyóre zodi endilla honó din zodi hóbor faiyé de óite gile, tarár manúic, tarár fuainnún, tarár báiainnún, tarár bóinainnún ferok faibo buli endilla hoiyóre añí acá goríyóre. Endilla zodi uggwá manúicor zodi fua zodi, yátoba fua ók, yátoba bái ók, yátoba bóin ók, yátoba baf ók, ze honó attiyo sózon endilla Malaysia giyé, endilla zodi uggwá manúic wafes zodi aní di faijjé de óite gile, endilla añár hazor maiddome zodi endilla zodi ói de óite gile, toi duniyar mazé mani edin añár nan kúci ola manúic kiyó no táibo, añí illa mone gorír.